Ia gitalgipa video-ona sakantikon rimchaksoa Garo Teer Formula-ona. Da·ode anga joljol mijalni first aro second-ko joljol nipilangna. Mijalni tarik 25. Da·ode mijalni first aro second-ko anga iano on·atenga. First round-o kal·aha. First round-o 05-ko kal·aha aro second round-o 66-ko kal·ahamo. Da·ode anga mijal house ending on·ade ong·jaha, indiba anga ending-o na·simangna 0-ko ra·china on·chabatachim. Da·ode uan house-o ebarahamo. Na·simang haida mitamrangde an·tangtangni target donggiparangde man·aba dongamo, anga 0-ko ra·chapone aganatachim na·simangna. Da·ode 0-an re·babebeaha. Hai, jeba ong·china, da·o da·alniko niangskana. Da·alni tarik 26, 07, 2022. Da·ode anga joljol na·simangna house-ko on·angenga. House-ko anga mingsa mangmang on·ataigen da·alde. 3-ko on·atengane. Aro ending-ko on·atenga, joljol on·ataina da·alde. Ending-ko anga minggni ra·baha, minggittamko na·simang ra·e nina gita man·gen. Ending-de 7 aro 6-ko ra·baha. Na·simang ia minggittamko ulta bulta dakegipa kal·bo aro ending house-ba na·simang ra·na gita man·gen. Na·simangko anga aganenga, anti gimik ra·bo angni hisapakomo. Ia antiba na·simangna salgittam ba salgnide na·simangna correct correct ong·e anga ending house-kode man·e on·gen. Na·simang ending house-ko ra·gopgopaibo, anga bang·e on·jawaha. Mijalta mingbri ong·anga. Indakoba da·alde anga minggittamkosan on·atenga, na·simang minggittamko ra·gopinaibomo. Ia ending ong·ode ending, house ong·ode house daken na·simang angni on·a gitan ra·e niaibo. Hai da·ode joljol angni target number-rangko bang·gija na·simangna on·angna, na·simang kal·e nina gitamo. Da·ode anga target number ra·baha. Bataming mingsa, minggni, minggittam, mingbri, mingbonga ra·bahamo. Da·ode skanggipa 83 aro 12, 13, 43 aro 37. Mingbongakosan anga na·simangna ra·bae, na·simang iarangko kal·e nina gita man·gen. Da·alde haida angni house ending on·giparang kal·naba donga, na·simang ra·e nibo aro angni ia direct number on·atenggiparangkoba na·simang ra·e nina gita man·gen.